Llynedd mi nath y lle herio 4 celeb i wneud stand-up am y tro cyntaf. Are you Dave? Dros yr wythnosau nesaf, mi fyddan ni'n dilyn mwy o wynebau cyfarwydd wrth iddynt ddysgu'r grefft o gomedi cyn perfformio 5 munud o ddeunydd greiddiol o flaen cynulleidfa fyw yn Cymryd y Meic 2. Gynnu fi Ffaraiga. Yn Mentora, bydd 2 gomediwr profiadol, Philip Cooper Soundbite a Steffan Allen. Bydde'r peth yn dorcalonus tas ei gig o ddim yn mynd yn dda. Tro dwytha, Steffan Allen oedd y Mentora DJ Radio Cymru, Geraint Iwan. OK, stop. Ti'n siarad fel cyflwynydd radio. Ond y tro yma, Philip Cooper sydd wedi dod i Cell B Blaenau Ffestiniog. Person ideal fi, sy'n hoffi Gareth Bale. Os chi'n gael o, ledlu. Os chi'n gael o, dim pwynt. I mean, neud e. It's no point. Helo. Oh, hello. Shwmai? Yeah, diolch. Sut ti, iawn? Go wel, diolch. Go wel. Ie, nice to clywed ti. Ys gael chdi? Siôn dwi fel, Siôn, ie, Phil dwi. Phil? Ti'n gweld ti, ie? good. Cerddoriaeth? Ie. Ie, dyna ti. Dyma'r cerddor Siôn Owens, basydd oedd yn chwarae i'r Bandana, sydd bellach wedi dod i ben. Ac Wmar, lle mae'n chwarae gyda'i BFF Tom Ap Dan. Nath Cymryd y Meic llynedd. Diddorol. So ti'n mynd i stand-up? Ie. Dwi wedi trio neu stand-up, di. Dwi'n ni'n sy'n teithio lawr. Ti fyth i wneud gig blaen? Ddim stand-up na, ond dwi'n fan mawr. Pwy yw stand-up hoff ti? Swn i'n dweud Louis C.K. Ie? Neu Jim Jeffries, O, mae hwnna'n Bill Burr. gred. Mae'n dda bod ti'n gwybod cwpl o'r comedians American. A hefyd, nhw ddim yn y rai fel, obviously nhw'n enwog, ond mae'n rhaid ti gwybod comedy, gwybod nhw. So os ti'n gwybod nhw, yn credu, ac Louis C.K. hefyd, for the way, yn un hoffi, ie. Ideal, ie. So ti'n eitha hyderus ar llwyfan te? Ie, swn i'n dweud, ie. Dwi'n ofyn. Mae gan fod y hyder oherwydd y profiad o bod ar llwyfan y bobeth. So mae hwnna'n y peth mwy pwysig yn comedy. Pan nes i enwi'r comedians dwi'n licio bod o'n gwybod pa fath o humor mae'n golygu fel y beth, so mae'n ei teimlo bach yn well. So pam ti'n moyn wneud Cymryd y Meic? Tro detha i Cymryd y Meic, nath un o ffrindiau gorau fi, Tom Ap Dan, nath o'n neud o fyd, a pan nes i ffind allan oedd o'n neud o, ni fel, Mae rhaid. twat, dwi'n jealous. Dwi'n jealous o'n yna, so nhw'n modd yn yna. So, rhaid i creu challenge iddo fo i helpu dod i adnabod sut ti'n creu set stand-up a ni gallu gweld loads o sut mae'n mynd i performio yn credu o'r challenge yma. Dweud helo i ffrind gorau ti, Tom Ap Dan. So, Siôn, heddi yw dydd priodas Tom, siŵr ti'n gwybod, a beth yw dydd priodas heb best man speech? Felly, off you go. Mr Siôn Owens. Oedd o sians bach yna nisgwyl. O'n i ddim yn disgwyl gweld Tom yna, os rhywbeth dwi'n siŵr oedd o wrth ei fod, just gweld fi ar y spot oedd y beth. Wel, be allai ddeud am Thomas? Pan nath o ddechrau mynd efo Eluned, o'n i'n meddwl, ti'n gwybod be? Nid hyd i'r un. O'n i'n meddwl, dwi'n byth y gweld o ddim mwy, dwi'n byth o allan i mwy. Mae jyst troi'n person eitha boring, fod yn hollol honest, ond, be mae Eluned i llwyddo wneud? Ei di wneud o bod yn llai o dwat. Ys i gael rhyw panic hanner ffordd drwal lle o'n i methu meddwl am un byd i sôn a wedyn ys i gofio am y stori pysgodyn allan yn lla a ni fel, neith hyn embarrassio fo. Oedd Thomas a fi yn brifysgol fi'n gilydd. Gwahanol flynedd oedd y ddau yn un brifysgol Caerdydd. A un blwyddyn oedd Tom di prynu pysgodyn air. Ath o fynd i ffwr am wyliadolig unwaith. Ath o gyrraedd nôl o'r wyliau, a pysgodyn di marw. A tro allan, y dydd yna wedyn, ond na rhywun di dod draw i'r tŷ yn y brifysgol am viewing yn y tŷ. Ti'n meddwl, oh shit, gen i pysgodyn sydd wedi marw amser. O, na jyst roed o'n yr ardd. A ddo roed o'n yr ardd. Tua mis wedyn, es i draw i'r tŷ Tom, a ni'n meddwl, be nes i o'r pysgodyn diwedd? Oh shit! Y daltio allan e! Ond y moral o stori ydi, dwi'n gobeithio ni di edrych ar ôl dy wraig yn well na nes di edrych ar ôl pysgodyn yna. Ges i'n challenge fel la pan nes i ni Cymryd y Meic
A chwarae teg I Siôn, nath o just sefyll na'n syth a just deud stories off top I ben ac oedden nhw'n ffynnu. Mae Bandana di rhoi fi yn y mood I neud mwy ohono fo rwan, lle. Bysa rhai pobl yn dadla bod gyda fo dim bach gormod o hyder, ond dwi'n meddwl bod hynna'n peth rhy ddrwg. Dwi yn edrych mlaen i'r perfformiad swn i'n dweud. Mae'n anodd gwybod sydd fydd os mae'n hollol wahanol I perfformio caneuon neu cyddoriaeth oedd y beth, lle ti'n gallu jyst neud digon o sŵn I anwybyddu'r gynulleidfa. Os rhywbeth fama ti'n dibynnu ar ymateb y gynulleidfa. Mae ganddo fo loads o potential. Mae'n un o'r boys yna ti'n gweld a ti'n gallu gweld y ffordd mae'n mynd I bod ar y llwyfan, mae'n mynd I bod y person ti'n moyn mynd I cael paint gyda neu bynnag, ti'n moyn mynd I cael sgwrs gyda. Un o'r problemau, yn credu, falle mae'n y perygl o fel wafflo gormod. So, ond am hynny, mae'n mor hapus ac yn derys mewn ddo fo, a mae'n meddwl mae'n mynd I cael cracking gig. Cybella fydd ambell I berson yn chwerthu'n byddai'n hapus, dwi'n meddwl. A sa'n gret os o'n I yn gael mwy o gigs comedy ar ôl o, lle. Ond un cam ar y tro, dyna dwi'n meddwl. Dyma ti, llwyfan. Dyma be mae... Fi wedi bod yn bach yn wahanol ar y gig go iawn. Gobeithio bydd mwy pobl. Ie, gobeithio, ie. Y peth ni'n mynd I becso am heddi hefyd yw heclo. Fi'n ni'n paratoi ti os mae'n mynd I cael unrhyw dicks fy'n y cynulleidfa. Ond mae Steph Allen mynd I bod yn y, so definitely mynd I cael dicks. Wrth diwetha, o'n i'n poeni am heclo, o'n i'n poeni fel illa swn i'n methu delio efo nhw dda iawn. Ti angen just ateb nhw'n ôl yn hyderus. A just bod bach fel iddyn nhw fel y beth. Dyna dwi'n meddwl. Croeso i'r llwyfan, Siôn Owens! Ydych chi'n iawn? Na. Da, we. Mae yna lot o wynebau cyfarwydd yma. Dwi'n ddim yn hwnna'n beth da ar y funud, ond gawn ni weld. Ond na ddechrau fo cyflwyno'n un. Enw fi di Siôn Owens. Mae Gwilym mwy ffynnu. Gwilym mwy ffynnu, fuck off. Yes! Ti methu siarad? Dwi'n methu siarad. Siarad yn mwy clir, fi actually gallu clywed yr hecl. Dyna'r coc allan o dy geg y twat. Oedd e'n mynd tipyn bach yn rhy bell rai weithiau, ond I gyd wedi wneud e. Nes I wneud e mewn gig unwaith, menu yn cic o band, troi'r amser, ac 20 munud mewn, nes I dweud, right, you're going to shut your c***s. Probably ddim yn syniad da, so mae'n haws I wneud, ond oedd e'n lladd y gig. A gafodd I 20 munud wedyn o just tywelwch ac anger o'r cynulleidfa, a gobeithio bydd hwnna ddim yn digwydd I Siôn. Mae'n lyflu o le, ti'n gael mynyddoedd, mae'n gymdeithas agos, pobl lyflu. Dweud y joc am pôn. Fel bob man ti'n mynd yna, mae'n o leia just un cokehead o, iawn mate, ti'n oce? Siol ein? Ti'n afiach. Chdi sy'n fo sweatpatches y basio dda fi. Ond, hanner o weithiau oedd yn ymateb yn gwych, oedd yn ymlacio ac oedd yn jyst yn dod nôl gyda rhywbeth fel ti'n mewn o'r on gig. Hwna'n perffaith. Bydd y cynulleidfa ar bod gyda hynna a wedyn gallu cario ymlaen gyda stori. Can a can I ni, mate. Can a can. Ti'n mynd y gig wrong ar gyfer hynna, boi. Mae'n thing gwahanol. Nice. Thing hollol wahanol. Gobeithio mae'n pwydleisio Plaid Cymru, de. Mae Lein yn dad yn gwneud canrifoedd o gynydd mewn hawliau lleiafrif mewn byd patriarchaidd cenedlaethol garwreithiol gormesol. Be? Pryd o'n eto? Mae'r Lein yn... O, gael o well, diawl e. Stop your wafflo. Stop your wafflo. A dyna'r hicls I gyd? Dickhead. Oce, na, dyna nhw. Dwi jyst eisiau rhoi'r jokes dwi efo iddyn nhw, really, heb gorau gael rhywbeth arall yn lle, de. Chwarae henw yn yr Anglesey? Awn i'r Anglesey wedyn am beint os eisiau, dyna'n eich ti'n hapus? Dyna fain? No. Ni angen arfon. Mae byth yn hapus. Ti byth yn hapus. Lle mae Gwilym? Lle mae Gwilym? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Lle ti'n dod o? Lle naeth wi? Dwi'n meddwl mae be dwi efo'n gallu bod yn ffynnu, cybella dwi'n deud o'n iawn a dwi ddim yn malu cachu gormod, de. Mae hwnnw'n gyd o'r heckles, right? Dyna nhw'n gyd? Ie, wel, wedi adael rei o hun yn fi mewn. Wel, nes i sylwi, de. Ti wedi'n ymateb mor dda. Ti ddim wedi cael heckles fel... Roedd ddim ond wedi cael fel 2 o nhw mewn wneud comedy am 5 blynedd, so ti ddim wedi cael yn y gig yma. Ond cofio, mae'r heckler wedi bod y dickhead. Ddim chi. Ie. So, un peth i bod ofni amdano yw falle mynd... Tim bach yn rhy bech, ond
os ni'n dod i adnabod pam mae hwnna wedi digwydd, popeth arall, a ti'n gwych. Felly, da iawn, 10 allan o 10 eto. Wel, 8 allan o 10, ond bydd yn 10 allan o 10 yn nos. OK. Dwi'n mynd i heclo ti nawr gyda encouragement yn lle. Na. Ti'n neud yn really dda. Ti'n anhygoel. Y peth rwy'n hoffi mwyaf am Siôn yw y ffordd mae'n ysgrifennu pan ti'n gweld darn o defnydd o ar y llwyfan. Rwy'n teimlo fel bod rwy'n dod i adnabod e. Rwy'n teimlo fel bod rwy'n mewn o byd e. Ac mae hwnna'n sgil pwysig i comedian cael. Mae'n rhywbeth amdano fo lle ti'n gorfod trio gael y balans yn iawn heb swnio'n rhy coci, lle. So, wedi cael wythnos nawr, tan y gig. Gyd mae fod yn neud yw cytio allan o wafflo, dod yn tym bach yn mwy hyderus yn y jokes ei hunain, ond mae popeth arall yn bron yna. So, mewn yr wythnos nesaf, ni'n mynd i cael comedian great, yn credu. Gan bod Phil yn eitha hyderus yn y fi, mae'n rhoi hyder i fi, lle, os ddylsa fo fel yna be mae'n sôn, de. Os mae o'n dweud dwi'n ffain, dwi'n siŵr byddai'n ffain. Neu gobeithio bod o just ddim yn trio brifo'n hymladau a dweud, o ie, fydde di'n ffain, a wedyn ar y noson just cifio.